und bei vielen anderen Gelegenheiten. Das war ein furchtbarer, brutaler, menschenverachtender Angriff der Hamas auf israelische Bürgerinnen und Bürger, die getötet, vergewaltigt und auf schlimmste Weise menschlich erniedrigt worden sind, alles auch fotografiert. Und der Verantwortliche dafür war derjenige, über den jetzt diese Meldungen uns alle erreicht haben. Er war auch gewissermaßen militärisch verantwortlich für die Aktivitäten der Hamas. Und deshalb ist das etwas, was man mit in den Blick nehmen muss. Hier hat jemand, der schlimmste Verbrechen begangen hat, jetzt offenbar das Leben verloren. Und ich wiederhole, Israel hat das Recht, sich zu verteidigen gegen die Angriffe der Hamas und gegen die Hamas. Gut übrigens, dass wir das auch hier beim Europäischen Gipfel nochmal festgehalten haben als gemeinsame Position. Vielen Dank, Thomas Kutschka von der Frankfurter Allgemeinen Zeitung. Herr Bundeskanzler, eine Frage zum Thema Migration. Wenn wir die große Zahl derjenigen, die verletzt oder getötet worden sind, als Zivilbevölkerung, die nicht Hamas ist, sehen, dann versteht jeder, warum wir zusammen mit den USA und vielen anderen uns dafür einsetzen, dass jetzt bald ein Waffenstillstand zustande kommt, die Geiseln freigelassen werden, weil das das Beste wäre für eine Befriedung der Situation. Sie wissen, dass es den Vorschlag gibt von Präsident Biden und anderen, wie ein solcher Waffenstillstand aussehen könnte, und den unterstützen wir voll und ganz. Und das war gestern richtig und ist heute noch richtiger. Bien, bonsoir mesdames et messieurs. Merci de votre présence pour cette conférence de presse à l'issue de ce sommet européen. Je vais commencer, compte tenu à la fois de sa gravité et de son actualité, par la situation au Proche-Orient. Ministre et journaliste, et indirectement l'AFP qui a fait une dépêche. Est-ce que vous... Aujourd'hui est marqué par la mort de Yahya Sinwar. Et ce jour est un tournant, en même temps qu'un succès militaire pour Israël. Je pense, en le disant, aux familles du 7 octobre. Cette occasion doit être saisie pour que tous les otages puissent être libérés et pour que la guerre soit enfin arrêtée. Il faut en effet mettre fin aux opérations militaires. Désormais, après ce résultat, accepter le cessez-le-feu à Gaza et ouvrir enfin une perspective politique crédible pour les Israéliens comme pour les Palestiniens. Nous y travaillons avec tous nos partenaires, israéliens, arabes, américains. Au jour d'après la guerre à Gaza, il faudra donner à Israël des garanties solides pour sa sécurité, réformer l'autorité palestinienne et avancer vers la solution des deux États. Dans l'immédiat, il faut un cessez-le-feu à Gaza. Il faut urgemment multiplier les opérations humanitaires qui sont aujourd'hui à leur point le plus bas et avancer, en effet, pour que cessent aussi les violences perpétrées par les colons contre les Palestiniens en Cisjordanie.